Isaiah a lian 13. Babylon tawh kisai thu. Amoz tapa Isaiah in Babylon siat nading tawh kisai a thumuhnate. Mualkolh tungah lim khat lakto unla, galkapte tungah nakpitakin kiko un. Miliante kongpi ah amaute va pai-in, a sim nadingun amaute khut van un. Keimah in ka tuamkoihsa mite thu pia khinin, ka hehna thu a semkhia dingin kiphasakna tawh a lungdam ka mi thahatte ka sam khin hi. Ngai un, mihonpi lungdam bangin mualtungte ah gamlumna. Ngai un, minamte kumpi gamte kikhawmin a gamlumna. Vanglian Topa in galdo dingin mi honkhat kaikhawm hi. Leitung buppi a susia dingin Topa le ama hehna galhiamte gamlapi vanmong panin hong pai hi. Topa ni hong naita ahih manin nakpitakin kap un. Vanglianpa kiang panin suksiatna hong tungta ding hi. Tua ahih ciangin khut khempeuh zawi-in mi khempeuh lungsim tuisuak dinga, amaute lungkia ding uh hi. Amaute in gim mahmahna le nat velvalna thuak ding uh a, numei nausuak ding bangin nasa ding uh hi. Amaute khat le khat lamdangsakna tawh ki-en ding uh a, a maitangte un gimna mel pua ding hi. En un, leitung gamkhing suaksakin leitung mawhneite a susia dingin hehna le sinsona tawh nasiatakin Topa ni hong tung ding hi. Bang hang hiam cihleh vantung aksite le amau aksi honpite in khuavak piakhia lo ding hi. Ni a suah tunga kipan mial dinga, kha in zong khuavak tangkhiasak lo ding hi. Leitung mite a tatsiatna hangun gim ka pia dinga, migilote a mawhna hangun gim ka thuaksak ding hi. Mi kihisakte kiphatsakna beisiangsakin, a kisatheite kiliatsakna ka niamkhiat ding hi. Mihingte pen khamhoihte sangin a hoihzaw, minam pen Ophir gam khamte sangin a hoihzaw in ka bawl ding hi. Tua ahih ciangin ka sinso ni-in vanglian Topa ka hehna hangin vantung lausakin ka lingsak dinga, ama omna panin leitung kisingkhia ding hi. A kidelh sanang le a cing om lo tuu bangin mi khempeuh amau mite lam ciatah kihei-in amau gam ciatah tai ding uh hi. A kimu mi peuhmah kithat dinga, a kiman mi peuhmah namsau tawh si ding hi. Amau muhna mahah a naungekte uh leilak kiden gawp nading hi. Amaute inn kiluhin a zite uh kibuansak ding hi. En un, ngun le khamte tawh a lungkim lo Media mite pen amaute a sim dingin ka hanthawn hi. Amau thalte in tangvalte that ding hi. Amaute in gil sung pana piang naungekte hehpih lo ding uh hi. Amaute mit in naupangte khasiat lo ding hi. Khadel mite hoihna a kiphatsakpih kumpi gam a minthang bel Babylon khuapi pen Pasian in Sodom le Gomorrah a siatsak lai hun bang ding hi. Khang tawntungin tua lai-ah kuamah teng lo dinga, tua lai-ah kuamah om ngei nawn lo ding hi. Arabia mite kuamah in tua lai-ah a puanbuk lam lo dinga, tuucingte kuamah in tua lai-ah a tuute lumsak lo ding hi. Tua munah gamsate lum ding uh a, tua muna innte pen a hawk ganhingte tawh kidim ding hi. Tua munah vasa kala-oh golpite tengin, tua munah keldawite lam ding uh hi. Mihaute inn sungah ngiate, kumpi inn nuam sungah si-alte a ham ding uh hi. Babylon khuapi a siat ding hun hong naita a, a ni sawt nawn lo ding hi.